Kommunit akisussaasutut tusaanngitsuusaarsinnaanngilakka. Taama nunamut namminermut naalakkersuisoq Jess Svane Tunu immikkut kommuninngussanersoq pillugu oqallinnermut tunngatillugu oqarpoq. Taanna kommunit agguataarneqarnerannik misissuisussamik suleqatigiissitalioqqammerpoq. Taama oqartussaaqataanerat qiteritillugu. Taanna oqalliseqqinnissaa naatsorsuutigivarput. Nunatsinni kinguaassiuutit atornerinut sujaassutikkullu kinaassutsimut tunngatillugu nutaamik peqatigiiffiliortoqarnera pillugu aallakaatitsinitta naalernerani aamma takusaqarumaarluta tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kommunit agguataarneri pillugit Inatsisartuni oqallinneq innuttaasullu atsiornernik tunniussisarneri kommuninut akisussaasutut tusaanngitsuusaarsinnaanngilakka. Taama oqarpoq nunamut namminermut naalakkersuisoq Jess Svane. Taanna kommunit agguataarneqarneranik misissuisussamik suleqatigiissitalioqqammerpoq. Marloqimmik ingerlanneqarnera, aamma millisarnissaanut siunertaqarneq iluatsinngilaq. Kommunerujussuit 2009-mi pilersinneqarneraniit innuttaasut qisuariallattaajuarnikuupput. Tusaanngitsuusaarsinnaannginnatsigu, atsiortitsinerit, inuit qisuariartarnerat allaallumi Inatsisartuni oqallisissiaralugit qaqitsisarnerit. Taakku aallaavigalugit borgmesterit ilaserivagut. Borgmesterit tallimaasut politikkikkullu ataqatigiissaarisut suleqatigiissitaliussallutik februarimi siunniuppaat. Suleqatigiissitaliami kommunini kommunaldirektørit Namminersorlutillu Oqartussani atorfilittat peqatigiillutik kommunit agguataarneri pillugit innuttaasut politikerillu oqallinnerat qanoq eqqarsarfigeqqinniarnerlugu oqallisigissavaat. Politikkikkullu ataqatigiissaarisut aggustimi ataatsimeeqqilerpata paasisaminnik angussissallutik. Suleqatigiissut saqqummiussassaat uagut nalilersuutigisussaavagut politikkikkut oqartussaasut taavalu siunissami qanoq ittoqarsinnaanera aamma eqqartorsinnaallutik. Tunup immikkut kommuninngornissaanut oqallinneq qaammat kingulleq aallartippoq. Tunumiut oqaatsitik pillugit allatigullu immikkoortinneqartutut misigisartut ph.d.-nngorniap Ulunnguaq Markussenip Tasiilami misissuinerani erserpoq. Inatsisartunilu ilaasortap Lars Poulsenip ph.d.-liortup paasisai aallaavigalugit Naalakkersuisunut paragraf 37 tunngavigalugu arlalinnik apeqquteqarpoq kommunillu agguataarnerat pillugu apeqquteqarluni. Tunuk kisiat eqqarsaatigalugu aamma soorlu Kommune Avannaani taakku isorartoorujussuarni ujartorneqartoq tassaavoq oqartussaaqataaneq. Oqartussaaqataaneq amigarineqarpoq soorunami qitiusulersorsimanerup kingunerisaanik oqartussaanerpaat qitiusoqarfimmiimmata. Taanna immaqa tupinnarpallaanngilaq taamaammat taama oqartussaaqataanerat qiteritillugu. Taanna oqalliseqqinnissaa naatsorsuutigivarput. Kommunerujussuit ullumi ima agguataarsimasut iluatsippallaarsimannginnersut Jess Svanemut aamma Qasigiannguit Kommuniugallarmat borgmesteriusimasumut kommunerujussuillu pilersinneqarnerini Qaasuitsup Kommuniani borgmesteriusimasumut apeqqutigaarput. Oqallinnermi qitiunerpaasorisara aamma tusaasara unaavoq taama oqartussaaqataanerat tassani amigarsisoortinneqartoq kommunerujuit aaqqissuuteqqinneqarneranni. Tamatuma saniatigut kommunerujussuit pillugit innuttaasut naammagisimaarinninnerat pillugu naliliisoqarnissaanik Inatsisartut peqqusinerat aallaavigalugu Naalakkersuisunit suliaq ingerlaleruttortoq Jess Svane nassuiaavoq. Naliliineq kingusinnerpaamik Inatsisartut 2024-mi ukiakkut ataatsimiinneranni saqqummiunneqassaaq. Annertuumik innarluuteqartut ulloq unnuarlu angerlarsimaffiani Ivaaqqami sulisut malitassat sukateriffigineqaraluartut angajoqqaat suli toqqissisimanngillat. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni Ivaaqqatut ittuni suliassat oqimaassinnaasarmata sulisut amerlanerusariaqaraluartut angajoqqaat Ivaaqqamiittuutitaqartut oqaaseqartartuat oqarpoq. Ivaaqqami najugaqartut ilaat 23-nik ukiulik oqalussinnaananilu pisussinnaanngitsoq kinguaassiuutitigut atornerlunneqarnermi kingorna siorna septembarip aallartilaarnerani ernertaareersorlu sulisut malitassaanik sukaterisoqarpoq. Malitassanillu sukaterisoqarnera angajoqqaap ivaaqqamiittuutitaqartup nuannaajallaatigineqarpaa. Soorunalimi qujaniarnarpoq sukaterissutit ukkatarineqarmata. Najugaqarfik Ivaaraq. Ulloq unnuarlu paaqqinnittarfiit pillugit naalakkersuinikkut akisussaasoq meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnermut peqqissutsimullu naalakkersuisoq Mimi Karlsen Ivaaqqap aqutsisuinik ippassaani ataatsimeeqateqareerluni sulisut malitassaanik sukaterisoqareersimasoq pillugu ippassaq Qanoruumut oqarpoq. Isumaqarpunga meeqqanik inuusuttunillu imminut illersorsinnaanngitsunik illersuinissatsinnut annertuumik aamma allannguilluta. Imalu nangippoq. Allannguisoqarpoq imatut, nuna tamakkerlugu Ivaaqqamiinnaanngitsoq kisianni ulloq unnuarlu angerlarsimaffiusuni tassani piumasaqaatit sukaterneqarmata tassa unnuarsiortut eqqumasassapput marluullutillu aamma inuit kisimiillutik nangilersuissanngillat. Tamannali naammanngitsoq angajoqqaaq Ivaaqqamiittuutilik isumaqarpoq. Annertuumik innarluutilinnut sullissineq imaannaanngitsuusinnaasarmat Ivaaqqami sulisut amerlineqartariaqarsorai. Sulisut amerlassusissaannik suli aaqqiisoqanngilaq. Amerlassutsit, amerlassusiliineq, normeringiliineq sulisunik suli taannaavoq. Sulisut qanoq amerlinissaannik kisitsimmik taasaqarsinnaanngikkaluarluni sulisut ilinniarsimasut amigaatigineqartut Arnannguaq Schmidt isumaqarpoq. Pisariaqartitaat annertoorujussuupput. Fysioterapeuteqanngillat. Soorunami. Sulisussaqarniarnerlumi ilungersunarsinnaasartoq Naalakkersuisunut ilaasortaq oqarpoq. Tassa ulloq unnuarlu ilaa suliffiugamik taavalu aamma ilinniarsimasunik sapinngisamik aamma sulisoqartarusukkaluarlutik kisianni illoqarfinni assigiinngitsuni tamani taanna aqqusaartarparput tassa sulisussaaleqineq. Angajoqqaaq Ivaaqqamiittuutilik qanoq iliortoqarpat isumaalukkunnaasanersoq aperaarput. Immaqa toqqissiallanerussaanga amerlassusiliinerit aammalu peqqissutsimut ilinniarsimasunik atorfeqartitsilernissaq aamma ukkatarineqassasoq. Pissutigalugu annertuumik iisartagartuupput. Annertuumik innarluuteqartut ulloq unnuarlu angerlarsimaffiini sulisussanik immikkut ilinniartitsisoqartarsinnaanera periarfissiuunniarlugu suliat ingerlanneqartut Naalakkersuisuni ilaasortaq Mimi Karlsen oqarpoq. Qimmit qimuttut kalaallit inooriaasiannut pingaaruteqartumik ilaapput. Ikiligaluttuinnarpulli silallu kiinneruleriartornerannit ajornartorsiortitaallutik. Taamaammat Naalakkersuisut kulturikkut eriagisassat pillugit isumasioqatigiitsineranni qimmeq qimuttoq aamma sammineqarpoq. Nunatsinni qimmit qimuttut ukiunik 15.000-inik kingumut naggueqarput. Nunatsinni inoqarneratulli ukiuni 4.000-ini qimuttoqarpoq. Taakkuli arriitsumik ikiliartorput. Qimuttut 1990-ikkunni 30.000-it sinneqartut 2020-mi 13.000-it missaanniipput. Taamaammat qimuttoqarnermik kulturip qanoq attannissaanik suliaqarnissaq pingaaruteqartoq Pipaluk Lykke isumaqarpoq. Taanna qimmeq pillugu suliniummi 2016-imi aallartinneqartumi ilaavoq. Suliniullu taanna qimmit qimuttut pillugit ilisimasanik attassinissamik siunertaqarlunilu nutaanik ilisimasassarsiorfiuvoq. Naalakkersuisut kulturikkut kingornussatsinnut tigussaanngitsunut tunngatillugu pingasunngormat sisamanngormallu isumasioqatigiissitsipput. Nuummi mittarfimmi angalasup nassataata akornanni hashit pladit marluk mittarfimmi akitsuuserisunit nassaarineqartut Kalaallit Nunaata Politiivi ullumi tallimanngornermi nalunaaqutaq marlup qeqqata missaani nalunaarfigineqarput. Pineqartoq angutaavoq utoqqaanerusoq, taannalu politiinit tigusarineqartoq marlullu missaanni politeeqarfimmukaanneqartoq pigaartut pisortaat Peter Bauer pisup nalaani ilisimatitsivoq. Angut taanna angalalernermi check-innernerani nassataani hashinik nassaarfigineqartoq sulilu tigummigallarneqarlunilu misissoqqissaarneqartoq pigaartut pisortaat Jørgen Madsen KNR-imut ualisoq oqarpoq. Naalakkersuisut Qilalukkap Qaqortap Mattaanik Neqaanillu avammut tunisassiornermik inerteqquteqarnerat KNAPK-mi piniarnermut siunnersuisoqatigiit ammasumik allagaqarlutik isornartorsiorpaat. Inatsisartut siorna ukiakkut ataatsimiinnerminni Naalakkersuisut peqquaat kangiani Qilalukkanik Qaqortanik teknikkikkut pisasseeqqullugit. Tamannalu maanna Qilalukkanik Qaqortanik tunisassianik avammut annissinissamut periarfissanik atorunnaarsitsinermik kinguneqartinneqarpoq. Tamannalu KNAPK-mi piniarnermut siunnersuisoqatigiivisa akueriuminaatsippaat. Taannalu akueruminaatsipparput uagut KNAPK ataaninngaanniit. Kalaallillu Danmarkimi najugallit Qilalukkap Qaqortap Mattaanik Neqaanillu nassiussisoqarsinnaanera mattunneqarmat uggorigaat sapaatip akunnerata siuliani Qanoruumi oqaluttuaraarput. Taava uggornarpoq Danmarkimut eqqussinnaagunnaarneqarsimanera. Qilalukkanillu Qaqortanik Danmarkimut nassiussisoqarsinnaaleqqinnissaa piaartumik aaqqiivigineqartariaqartoq KNAPK-mi piniarnermut siunnersuisoqatigiit isumaqarput. Ilaqutariinnarpugut Danmarkimi aamma kalaalerpassuaqarput allanik inuppassuup tappaani tamarmillu nalunngilarput ukiut tamaasa perusuttartut mattannik, imaluunniit neqinik. Tamannalu piaartumik ammaateqqinneqarnissaa piumasaralutigu allagaqarsimavugut. Tunup imartaani Qilalukkat Qaqortat amerlassusaat ulorianartorsiortutut isigineqarmata Naalakkersuisullu siorna ukiakkut Tunumi ukiuni tallimani atuuttussamik teknikkikkut taaneqartumik 30-nik pisassiimmata Qilalukkat Qaqortat Mattaat Neqaallu kitaaneersut ilanngullugit Danmarkimut nassiuteqqusaajunnaarput. Qilalukkat Qaqortat Mattaat Neqaallu Danmarkimut nassiuteqqusaannginnerat pillugu Naalakkersuisut qisuariarfigisariaqaraat KNAPK-mi piniarnermut siunnersuisoqatigiit noqqaassutigaat. Tassa soorunami qisuariartarparput aamma taakkua qanoq taakkununnga attavinnut ammaateqqinnissaat anguniarlugu imaanngitsormi mattutigillugit pineqassasut taakkua mamarineqarluartut mattaa eqqarsaatigalugu. Inatsisartunilu illuatungiliuttut partiit ilaat Naleraq Naalakkersuisunut aamma sapaatip akunnerata siuliani kaammattuuteqarpoq. Pissutsit taamaattut akueriunnaarfiit nunap inuinut Naalakkersuisut illersuinerulertariaqarput. KNAPK-miillu aamma piaartumik aaqqiivigineqarnissaa Naalakkersuisunut piumasaraat. Neriuinnarpunga uanga piaartumik tamanna aaqqiivigineqassasoq ammaqqinnissaa anguniarlugu. Massakkut taakkua ima tunngavilersuutit annikigatsigit taamatut qisuariarpugut. Nunatsinni pisorpassuaqaraluartoq nunarsuatsinni aamma pisorpassuaqarpoq. Taakkulu ilaat nunanit allanit nutaarsiassani takusaqarfigissavagut. Kinami præsidenti Xi Jinping Ruslandimut pisortatigoortumik ataasinngorpamiit pingasunngornerup tungaanut tikeraartussanngorpoq. Tamanna pisussanngorpoq Ruslandimi præsidenti Vladimir Putin tikeraarsaareersorlu. Nunat siuttui taakkua marluk ukiut ingerlanerini qanilliartuinnavissimapput. Moskvamilu sapaatip akunnerata tulliani naapilerunik 40-ssaannik naapissasut CNN-ip allaaseraa. Our security must always come first. Tuluit Nunaanni pisortani sulisut sulitillutik mobiiliminni TikTokip appia aamma atoqqusaajunnaarpaat. Tamanna pivoq USA-mi EU-milu assingusumik aalajangereersullu. We will do so with immediate effect. Ingerlaannartumik atuutilissaaq, mianersorniarluta taamaaliorpugut, nalunngilara Naalakkersuisuni tamanna killilerneqareernikuuvoq. Kisianni tassa taamaaliorneq qarasaasiatigut isumannaatsuunissamut aqqutissaavoq. Kinamiut ingerlatseqatigiiffiat ByteDance TikTokimik piginnittuuvoq. TikTokilu appini aqqutigalugu Amerikamiunik alapernaasersortartutut pasineqarpoq. Pasilliutilli TikTokimiit ilumuunnginneqarneqarput. Nunatsinni sapaatip akunneranut nalunaaqutap akunneri 37-ni sulisalernissaq eqqartorneqaqqammiinnartoq Korea Kujallermi killormorluinnaq oqallissaqarput. Maannami nalunaaqutap akunneri 52-ini Aap 52-ini sulisinnaaneq inatsisitigut periarfissaareeraluartoq nunami Naalakkersuisut nalunaaquttap akunnerinut 69-inut qaffanneqarsinnaanera siunnersuutigaat. Suliatigulli peqatigiiffiit siunnersuut taanna arlalitsigut isornartorsiorpaat. Taamaaliornikkut ullaakkut qulingiluaniit unnuap qeqqata tungaanut ullut tallimat tulleriissiinnarlugit sulisinnaaneq ammaanneqassaaq. Suliatigut peqatigiiffik tusagassiorfinnut nalunaarummini taama allattoq Reutersip allaaseraa. Sulinerusalernissaq akuerineqassappat Korea Kujallermi arnat angerlarsimaffimminni suliaqarnerulernissaat arnat peqatigiiffiisa aamma aarleqqutigaat. Angutit sulinerusalerunik illumi suliassat suliarisinnaajunnaassavat. Taamaalilluni arnat angerlarsimaffimmi suliassat tamaasa suliarisalissavaat. Korea Kujallermi arnat peqatigiiffiat taama allappoq. Allarluinnarmut saariarutta. Nunatsinni kinguaassiuutit atornerinut suiaassutsikkullu kinaassutsimut tunngatillugu nutaamik peqatigiiffiliortoqarpoq Sipineq Plusimik taallugu. 2SLGBTQIA+-illu iluani taaguusersuutit kalaallisut taaguuteqalersinnissaat peqatigiiffiup sulissutiginiarpaa. Oqaaseq queer taanna taamatut atuinnassavarput. Peqatigiiffimmi siulittaasoq Qillaq Olsen sapaatip akunnera kingulleq Sipineq Plusimik taallugu peqatigiiffilioqataavoq. Peqatigiiffillu nutaaq imatut nassuiarpaa. Sipineq Plusi peqatigiiffiuvoq 2SLGBTQIA+-imik tunuliaqutilinnut sulialluni. Inuit upperisatoqaat malillugu meeqqap suli inunngorani inunngornermiluunniit nalaani suiaassutini nammineerluni allanngortissinnaavaa. Taama pisoqarsimagaangat taaneqartarpoq Sipineq. Taamaattumiguna peqatigiiffittaaq Sipineq Plusimik taaguuteqartoq. Peqatigiiffik sapaatip akunnera kingulleq aatsaat aallartikkaluartoq suliassanik eqqarsaateqalereerput. Amerlasoorpassuarnik suliassaqarpoq. Eqqaasinnaasanni soorlu ataataaqataanermi sulinngiffeqarneq, meerartaarsimanermi sulinngiffeqarnermik tunngasut suliassaapput. Sipineq Plusillu suliniutaasa annersaasa ilagaat 2SLGBTQIA+ kinguaassiuutit atornerinut suiaassutsikkullu kinaassutsimut tunngatillugu kalaallisut taaguuteqalernissaat. Tuluttut non-binary-qarpoq. Qallunaatut non-binary-mik taasarpaat. Kalaallisut oqaaseqanngilagut. Siulittaasoqatigiissagullu oqaluuserisinikuuagut sorliit kalaallisuunngortinneqassappat sorliit pisariaqanngillat. Taaguusersuinissamullu oqaasileriffik, ilisimatusarfik aammalu peqatigiiffik Greenland Plus Sipineq Plusip suliniutaanut assingusumik suliaqartoq suleqatigalugit oqaatsit makku assigiinngitsut kalaallisut taaguutiissarsiorniarpaat. Siullermik oqaasileriffik attaviginikuuarput, tassanilu rådgivningimik arlaannik pisariaqartitsigutta tassa ammapput aamma tunereerpaatigut. Tullissaanimut ilisimatusarfik oversætter og tolk afdelingslederiat attaviginikuuara ilinniartunik arlaannik suleqatigisinnaasatsinnik peqarnersoq. Taava ilinniartoq ataaseq, taavalu naammassereernikut marluk nassaaraagut. Taakkunanilu kajumissutsimik suliaqassapput. Taakku pissarsereernerani Greenland Plusikkut aamma suleqatigivagut. Taaguusersuinissamullu pissutaasut arlaqarput. Una taaguusersuutit suliarineqarnera pissutaavoq, pissutaaqataavoq suliffeqarfiit aamma apeqqutigisalereernikuugamikku. Taavalu suliffeqarfiit ataasiakkaat aamma apeqqutigillattaalereerpaat oqaaseq una soorlu assersuutigalugu non-binary qanoq kalaallisut taasinnaavarput. Kalaallisut oqaaseqanngilagut taanna. 2SLGBTQIA+-inut taaguusersuinerit ukiup naannginnerani saqqummiunneqarnissaat Qillaq Olsenip neriuutigaa. Nunatsinni 2SLGBTQIA+-inik sullissisunik allamik suliniaqatigiiffeqarpoq, taannalu ateqarpoq Greenland Plus. Nuup Bussii Nuuk Imerluunniit. Taakkunani nalorsittaarinermi sorliimmita ajugaassappat? Taakkumi uani kanalimi sapaatip akunnerata naanerani aallakaatinneqartartumi aqagu arfininngornermik taaguuteqartumi arfineq-pingasuniit unammisut isiginnaarneqarsinnaassapput, qujanarlu isiginnaarassi. Sapaatip akunnera naalluarisiuttoq.